Jente ishipu Konyak jatnyu panyang te taowe taihümpu ngaolan lili numante jai tamlak jingne peiye ngohnang. Teman Konyak jatnyu-a teman kaman ngao me aoyin ngao, Nagamese ha me ngaowe ngohnang. Mi kahtalan phei ükan ja me, nyoijing ja me ngohyange, teman kahtalan iman yeshinglak yejailak jingne loe ngaolak ima kaman ngao yeshing, Nagamese me hei ngaowe ngohnang. Loka-loki ngao hangke yengao, mi yejailak jingne yeshinglak jingne hüke shange ponge ngohnang. Hatüo jingne teman-e nyao ha, teman kaman ngao ngaolak jingne teman khongkümpu nyao ha, taowa nyaoyange ngaopu ja, shingyange manyange ngaopu ne ji, shinglak jingne, teman kaman ngao shinglak jingne ngaopu ja. Üne Hindi-o English-o shinglak jingne ngaopu ja. Hatüo jingne tao WhatsApp group-o ke epe ngohpu ja. Kah-e ngaowe ngoh kema-a, English-o shinglak, Hindi-o shinglak, teman kaman ngao shinglak she tayange, hüke linge yaopu ngohnang taowe. Teman Konyak ngao shinglak jingne Sunday school me nahalante nyaopu Konyak ngao me yongmeiye nyaolak jingne inang. Ai, nyaonangki metolan-e yongmeiye nyaonang. Iman-e studentlan-e shingnang. Ngao nyanpu shingnang. Lokpu, lokke leipu shingnang. Ilak jingne-o shingnang, khongkümpu shingnang, yoppu shingnang, mannang. Hüpoi ngao ne yok, ngaolak jingne yong wannang. Üne waopu ngohnang. Hatüo jingne teman ja hei ja te kaman ngao me ngao ok. Hangne she ma, naha me mo ngaowe jong kema-a, lungmei ne mengyange-o ngao ha shepu. Hüpoi naha pong me yoi nyepu jing shao ngao me ngao. Tawan jila me ngohpulan-e Nagamese me ngao. Hüke jongpu jingne lungmei ne mengyange-o ngao ne yok. Wao, wao, wao. Hüke ngohpu jingne ye ngao ok. Ülong ülei mei shing ok. Kahta tam hüke mei shing ok. Hatüo jingne ngao hu-e yete. Ngao yahpoi Nagamese me hei tai khan tai hüke ngohnang. Hatüowa teman-e ngaopu-o, lungmei ne mengyange-o ngaolak jingne nahalante ngaopu-o nyaolak ne ngainang. Shaha hatüo ipu, nyanpu, lokke leipu shaha yenyaope, kahta te ngaopu, ja hei ja hao kema hangke ngaolak hatüo nyao kema meilak she tenang. Hatüo ja hei ja phei hangke ngaolak, ja hei ja kahta hao kema hangke ngaolak, hatüowa hangke nyaolak she ma tao teipu-a, Sunday school compound me, yopnok compound me peiyange, aohe-o nyepu ngao me ye ngaolak jingshao me ngaopulan-o, üne tawan jila me ngohpulan-o Nagamese me ao ye ngaolak, kaman language me hei khongkümpu hüke ngaolak ja hei ja te, shimnyu shimpa aihalante she, hüke i kema-a, nahalan-a school, Sunday school me shimnyu shimpalante kaman ngao me ngaowe jonglak. Ne lungmei ne mengyange-o iman ütat ne menglak ngaopu-a Nagamese me ye ngaolak jongyange, teman kaman ngao me hei ngaoyange iman lungmei ne mengyange-o ja hei ja te hüke ngao. Hatüo hao tenang taowe. Sunday school me teman ching hei ching ma hangke nyao yahpu yeshing, hüpoi tawan jila ma English-o nyaonangpu. English-a tao teipu yenyao kema-a meilak she tenang. English-a school me nyaoyang phei me, school me nyaoyang phei me üne Sunday school me hanghi English nyao hampu. Tao hatüo tenang. Sunday school me Konyak ngao, yoi ngao hei nyaonang, nyaolak wongpong. Mi ülao jat te-o hüke nyaonangpu. Yoi ngao shaha me ngao, nyaonangpu English yenyao ta, yenyao Sunday school me. Üne teman-a yoi ching hangshin ngoh hatüo ke ngao hüke pangnang. Mi-e ngao-a ja hei ngohnang. Hüke ngohpulan-o nehoi English yenyao ta, yoi language hei nyaonang. Üne teman-e Sha ipu kih-e, lungmei ne mengyange, ütat ne menglak jingne naha me mo teman-e ngaolak, ja hei ja te ngaolak, hatüo nyüolak jingne, compound me peiyange, yopnok compound me, Sunday school compound me peiyange, ringkus me hei use ne menglak jingne, ngaolak jingne inang. Yoi nyepu chingshao me ngohpu ching Sunday school lan-o, nyepu ngao me yengaope, kaman ngao me ngaoke. Ne tawan jila me ngohpulan-o, Sunday school me peiyange, Nagamese me ao yengaope, kaman ngao me ngaoke. Nahalan hüke i kema, lungmei ne mengyange-o, iman ütat ne mengyange ngaolak ne ngohnang. Sha-a lungmei ne mengyang phei Sunday school me jongyange, jongpulan, peipulan, iman lungmei ne meng teki teman-a, hüpoi ngao ne yokpu khe, hangne she ma, ütat ne yemengpu jingne, shing yahpoi, ütat ne yemengpu jingne ngaolak jingne yonge waopu ja ngohnang, yonge wannang. Hatüo jingne impe, hatüo jingne teman-e compound me peiyange, yoi ngao me ngaolak jingne, nahalan te hatüo i kema meilak she teinang. Üne, ngaopu lili, taowe, numan-o, taowe ngaopu ülam ja me, iye ngaopu-a, yaye ngaopu-a, shupu te, hatüo naoshe, hatüo payonge ngaopu-a shupu te, hüpoi, iye toiha kahta ja, iye nao, naha ja she teman hüke yeteilak jingne inang. Meeting sitting me, union sunion jaja meeting me, public lan-o ngaotüoh, tenyih khongkümpu kahta ngaotüoh she inang. Hüpoi ngao yahpoi public ngao-a yeyah ja teman-a, public ngao yeyah. Hatüo jingne public ao ye ngao, ja meeting sitting me jaja peiyahpoi. Üne hatüo kih-e tao ngaopu kih-e ngao, YouTube lan-o ma ngaonangpu, jao jao hangke ngaonangpu. Hüpoi, iye ngaopu-a shunangpu, hüpoi nahalan ngao, iye ngaopu-a ngao shunangpu, hüpoi iye toiha kah ja, hüke yeteipe linglak jingne, shao te tailak jingne, impe. Üne, YouTube channel te-o, Konyak teman-e support ne yemeng ma, yejam yephong kema, aohe jam yephonglak. Hatüo jingne, channel te-o subscribe ne, support ne meng phao she nang, Konyak jatnyu te yophei topu ngaolan inang. Üne, nahalan te ngaopu ngaolan lili, kaman ngao me ngaolak jingne, ütat ne meng ne jonglak jingne, hatüo jaine tamnang. Thank you. Phushoi.